Pesca de cuentos en el río Tiquié. El ronquido del yacaré. Relatado por Sabino López, lengua vara de la comunidad de Espuma. Había una vez un camarón. Era la época en la que estallaban y caían en el caño las pepas de guanzoco. El guanzoco estallaba y caía sobre el caño y el camarón esperaba ahí para comérselas. Saltando sobre el caño le quiso preguntar a la pepa de guanzoco, pero como ésta estaba recién caída, le respondió con fuerza: ¿Qué? Él se asustó, pero después de unos minutos regresó y de nuevo trató de preguntar, pero como la pepa seguía cruda, de nuevo respondió con fuerza: ¿Qué? Él, muy asustado, se fue saltando silenciosamente hasta que la pepa fue dejando de responder. Al rato, la pepa de guanzoco dejó de responder, y ahí sí el camarón se la pudo comer. Después de comer, el camarón se quedó dormido, y empezó a roncar fuertemente. Entonces, oyendo eso, la ñacunda se acercó y se lo tragó sin perdón. Después de comerse al camarón, la ñacunda se quedó dormida y empezó a roncar fuertemente. Entonces, la tarira, oyendo eso, se acercó y se comió a la ñacunda. Entonces el tarira también se quedó dormido roncando fuertemente, y como se escuchaba de lejos, el yacaré vino y se lo comió. Es por eso que el yacaré hace tororo, como si estuviera roncando.